matamba akomanso tela kulichete. Ikamatha video iyi mukhala mutadziwa kuti ndi bwino nthawi zambiri kumachenjera ndi mawu amene mukugwiritsa ntchito makamaka pa nthawi imene mukufuna attention chifukwa simukudziwa kuti mawa libalanji. Mu video iyi ndakubweretserani zitsanzo zabwino zitatu za oyimba aku Malawi amene anapeza mavuto chifukwa cha maposti komanso kayimbidwe kamene anayimba chisankho chimene anachita chofuna kunyoza oyimba anzawo. Dzina langa ndine Sam Mavita, tikhalire limodzi. Alipo oyimba ambirimbiri omwe amafuna kutchuka ndipo ndizosakayikitsa kuona anthu akunyoza anzawo chifukwa chofuna kutchuka. Yes, alipo anthu ambiri amene anapeza fame atanyoza munthu wina oyimba chifukwa chokuti ameneyo amasatidwa kwambiri, adamunyoza ameneyo ndi cholinga chokuti anthu azidziwa kuti wakuti wanyozedwa ndi munthu wakuti, dzina lawo lipite pasogolo. Koma kumapeto kwake zosatira zake nthawi zambiri sizimatha bwino. Mu tsiku la lero alipo anthu ena anamangisidwapo, alipo anthu ena anamenyedwa, alipo anthu ena adazifira kukhala anthu olakwa kwambiri ndipo adachita regret. Mu tsiku la lero ndikufuna ndikupasireni oyimba omwe anatenga beef molakwika, anayitengera beef malo olakwika ndipo anachita regret kumapeto kwake. Tiona mmene Avocado anagwera m'mavuto after matseko mwalira, mmene Bonny Chris adapezekera m'manja mwa polisi, komanso mmene ambiri anagwera m'mavuto. Let's go. Pa 6 February mchaka cha 2021 Gwamba anapanga post video ya K Banton pa Twitter ndi caption yokuti "This is lit bras." Ndi ndani uyo? Anthu idawakwana kuphatikiza mwini wake K Banton. Does this mean kuti Gwamba sankamuziwa K Banton nthawi yonse? I wanted to say K Brown. I'm obsessed with Makenjo comedy. Okay, does it mean kuti K Banton samazwidwa ndi Gwamba? Okay, chabwino zinaonesa kuti K Banton zinamuwawa kwambiri ndipo iye ankafuna kuti abwezere, ndipo pa 18 September mchaka cha 2021 zidakhala motere. Zinaonesa kuti K Banton amafuna kuti zinaonesa kuti K Banton ankafuna kuti naye abwezere china chake paka siku la pa 18 February mchaka cha 2021 imene adachita post yakuti "Tchulani zamoyo zinayi zomwe zimalambira Gwamba." Iyiyi idamulasa Gwamba kwambiri ndipo adapita mu comment section ndi kukalemba kuti "Don't trade respect for Facebook likes." Yes, ndikukhulupirira kuti ambiri posti munayiona koma simunadziwe kuti zidayambira pati, zidayambira pamene papa. Ndipo patadusa kanthawi kochepa K Banton adasakasaka namba ya Gwamba, adayifunafuna mpaka anayipeza, adakambirana naye, adampepesa ndipo anthu awiriwa adachita sort zinthu zawo zidakhala bwino. Ndikukhulupirira kuti K Banton anakhala kuti sadayambidwe ndi Gwamba, ndikukhulupirira bwino kuti sizikanafika pokuti anthu ena ayambe kupezano kuti ayimba nyimbo yokuti "Tchulani zamoyo zinayi zomwe zimalambira Gwambizo." Pa number 2, yes, Bonny Chris. Uyu ndi oyimba amene amaziwika ndi mtopola kwa makamaka kunyoza oyimba azinzake. Mchaka cha 2018 adayimba nyimbo yonyazisa oyimba wina amene panopa sitingayike chifukwa chokuti nyimboyo ngakhale ineyo sinandisangalase, ndinangoyimvera timasekanzi tochepa ndinayidirita. Iyeyi adayimba nyimbo yonyazisa Queen B ndipo sindimaziwa kuti chimapanga ndi chani, kaya alibe alongo ake, kaya I don't know anakula motani, koma sidali nyimbo yabwino, sidali nyimbo yabwino konse. Nyimbo inanyazisa kwambiri Queen B ndipo Queen B zidambowa mpaka na adakafika ku polisi. Ndikukhulupirira kuti iyi idali njira yabwino kwambiri yofuna kuwalangira anthu onyoza kukangwaneneza ku polisi, kusiyana ndizo kuti anakazitenga kuti iyeyo abwezere in person kumulembera ganyo kapena kuti mwina kumuchita chipongwe china chilichonse. Ndikukhulupirira kuti ambiri titengerepo phunziro osatengera lamulo m'manja mwathu. Pa number 3, Avocado Boka Malaya kapena Jozi yolembedwa True Ghetto True Gata is not apology enough.
zina langa ndine Sam Mavita. Ngati mukuganiza kuti palinso munthu wina amene anaona mbonaona after kumudisa munthu, guys please let's know in the comment section below. Oneraninso ni ma video awa and remember to subscribe. Bye.